Producing a work of art demands a great deal of patience, but drawing demands more than that. It needs a highest level of concentration. Ndine munthu waluso amene ndimajambula, ndimagwiritsa ntchito pakamwa chifukwa cha ulumali wanga umene ndili nawo. Chris Ford is a visual artist who does not only mesmerize people by his artistic work, but that he does his great quality drawings with his mouth alone. Luso limeneli ndikhoza kufotokoza kuti ndi luso la chibadwidwe chifukwa chonena kuti sindinapite ku sukulu ina iliyonse imene imaphunzitsa za luso ngati zimene zizi. Mr. Chris Ford discovered his art in 1994 after several failed attempts to secure a job due to his physical disability. Ndinabadwa bwinobwino koma kuti nthawi inayake panapezeka kuti mwina makolo sanathe kuganizira bwinobwino kuti mwanayo tingapange care bwanji. As a result ndapeza kuti ndapangidwa attack ndi matenda a polio amene anapangitsa kuti ziwalo zanga zonse zipange paralyze, zife. Ndiye chifukwa kuti Mulungu ndi Mulungu ndithu, anapeza njira yonena kuti ine ndikhalebe ndi moyo, ndizikhala ndikupangabe survive kudzera mu luso limene anandipatsali. Ndiye kufikira lero lino ndakhala ndithu mu industry imeneyi kwa zaka zochulukirapo mpaka nafika tsiku la lero limene ndikunena kuti ndine ndithu qualified artist amene ndimatha kujambula ndithu zinthu zooneka kumaso kwa anthu, anthu osiyanasiyana. Ndakhala ndikuwajambulapo zithunzi zawo, mapresident amaiko athuwa. Ndikhulupirira mwina mapresident onse kupatuka mwina a Kamuzu Banda, koma onse ndakhala ndikukumana nawo, ndikumajambula zithunzi zawo. Komanso ndayendapo maiko osiyanasiyana amene ndakhala ndikukhala ndikuonetsapo luso ngati limene lili. Today, Chris Ford has proven that physical disability is not inability, but mental disability is. Anthu andizindikirapo kochuluka ndithu, monga ndafotokoza kale kuti maiko ambiri ndapondapo, komanso momuno Malawi ambiri ndithu azindikira luso limene lili, ndipo ndakhala ndikulandirapo ma award osiyanasiyana ku Malawi kunoko, komanso tima certificate ndiye nditi ambiri ndithu timene amandipatsa chifukwa cha luso limene lili. Ndimayamika Mulungu kuti anandipatsa luso limene lili, limene likundithandiza mpaka panopa. Ndili ndi banja, ndili ndi ana amene amathandizidwira kuchokera mu luso ngati limene lili.